Инге каллы, инге мар, нигамада хергенмес, теши халыхра. Шымыржы районын жешем ежін, шурла уйхин икемеші сингерлікун болна. Каши сағырсы хеттілінже пилік шын килне даврынна. Анжақ везенжен вишежі шул жинжи авария була, пурнышран уйрылна. Шермзагр жылхи аршин шымыршы суйгын алтышывы жылжинде Форд Фокус автомобиль бебына. Андреевка ялне барынны жоқ хывыртлық не жагармазыр масс автомобиле иртсе гайна. Шаввығы трасылдым жылхири бебыраган жинзене таптаны да кювида анза гайна. Шаплавара аварьевығынже утмылылды жылхи херарым. Онын выдырзагр жылхи вылебе аршин алынжи вичи жылхи мануге пурнышран уйрылна. Тебереге жин хыда аман за больницын алекне. Выл Вильня аршинын выдырдвады жылхи армебе шиди жылхи вылі. Халі тухтырзем візен пурнышызем жын кережеще. Ролю мінже бынышын педиюзер болна. Юнинжи ерехшай иги промиле яған. Терлішіл гуш пілдерне дарах шырмзагыр жылды водитель иги бенде шичим шылда шымыржы район жек шынна таптамадыны жын шылдалыға яған термереларына. Халі ана тұғыр жылыға кірбі шутламай мабылдарашы.